Uzaktan bir kedi gördüm. Koş. Koş Hüseyin Bolt koş. Gel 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 gel. Evet geldi. Oo, kral. Hadi gel mama verelim. Nereye? Gel gel. Gel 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 yavrum benim. Gel. Aa işte Hüseyin Bolt gibi geldi, yemeğini yer. Sırt kası da var ha. Ye bakayım yavrum. Güzelim. Hadi bakayım. Herkese bu güzel günden iyi günler.